ELISA. Ici, on change complètement de stratégie. Fini la radioactivité, on va utiliser une enzyme comme marqueur. On attache cette enzyme à notre anticorps détective. Et quand on ajoute une substance bien précise, qu'on appelle le chromogène, l'enzyme va déclencher une réaction chimique qui produit de la couleur. Et là où la technique devient encore plus maline, c'est avec l'une de ses variantes les plus efficaces et les plus spécifiques, celle qu'on appelle l'ELISA en sandwich. Alors, comment ça marche ce fameux sandwich? C'est assez simple. D'abord, on fixe un